Sangrong salo Arundhati Secondary Rwngnogo buphang kaimani pandano phiyogwi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao teibo manjak phaibaikha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar. Sangrong salo Arundhati Secondary Rwngnokni Conference Hall o kaisa pandani bisingtwi buphang kailaikha. Chati mwchwngwi pandano chengserawi rikha montri okra Doctor Manik Saha. Aro teibo phaiwi manjakha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar tei sadar bwkhasteni naikolphang Asim Sahano khobwi kubuni adongsong. Pandao montri okra bini kok narwkma jorao sakha, buphang chwngno oxygen rio, tei o oxygen kwrwi hinkhe chwng banchiwi manya, tei chwng hinkhe carbon dioxide rio, abo kwrwi hinkhe buphangrokbo thangwi manya. Obo hai kokrok a salni pandao sakha montri okra. Oxygen দেয়। আর অক্সিজেন ছাড়া আমরা কিন্তু বাঁচতে পারি না। আর আমরা কি দেই? Carbon die oxide. আর গাছ বা বৃক্ষ carbon die oxide ছাড়া বাঁচতে পারে না। এই যে একজন আরেকজনের জন্য আমরা ভাইসা ভার্সা যে বিষয়টা, যে give and take policy যদি আমি এখানে বলি, সত্যিকারের অর্থে এখানে কিন্তু এটা প্রযোজ্য। তো এতে ইকোলজিক্যাল যে ডিস্টারবেন্স, তার থেকে কিন্তু আমরা মুক্তি পেতে পারি। যদি আমরা এই শুধু একটা পার্টিকুলার ডেতে, জুলাই মাসে সাধারণত বৃষ্টির সময় আমরা বৃক্ষরোপণ করে থাকি, বন মহোৎসব পালন করি, কিন্তু আজকাল আমরা দেখছি যে বিভিন্ন যেসব সামাজিক অনুষ্ঠানেও বৃক্ষরোপণ এখন একটা বলা যায় যে প্রতিনিয়তই আমরা এটা করি। অনেকের জন্মদিনেও আমি দেখেছি অনেকে বৃক্ষরোপণ করে। A salni pandao rwngnokni swrwngnairok rwchapmung tei mwsamungni bisingtwi pandano teibo naithok rikha. Pandao jora kisani bagwi phano montri okrano manwi khatongthok laijakha swrwngnairok. Bureau Report, Kokkhorang.